Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Pemerintah Kota Banjarmasin mengikuti penutupan Musabaqah Tilawatil Quran nang ke-33 di Kabupaten Tanah Bumbu secara virtual malam Minggu 10 April 2021. MTQ ke-33 ini, Kafilah Banjarmasin berhasil mempertahankan gelar sebagai juara umum berturut-turut untuk keempat kalinya. Pemerintah Kota Banjarmasin mengikuti penutupan Musabaqah Tilawatil Quran ke-33 di Kabupaten Tanah Bumbu secara virtual malam Minggu 10 April 2021. Penutupan secara virtual dengan mengambil tempat di Aula Kayu Baimbai Balai Kota Banjarmasin ini dihadiri PJ Sekretaris Daerah Banjarmasin Drs. Muhyar MAP, didampingi Ketua Harian LPTQ Isa Ansari, PLT Asisten 1 Bidang Pemerintahan wan Kesra Doli Sabana serta Kafilah se-Banjarmasin. MTQ ke-33 ini, Kafilah Banjarmasin berhasil mempertahankan gelar sebagai juara umum berturut-turut untuk keempat kalinya. Muhammad Rizkon menjadi juara pertama untuk golongan qori dewasa, serta Arya Nur dinyatakan juara pertama untuk golongan qori disabilitas. PJ Sekretaris Daerah Banjarmasin Drs. Muhyar MAP, wayah ini Prima TV, merasa bersyukur bisa kembali meraih juara umum untuk keempat kalinya pada MTQ tingkat Provinsi Kalimantan Selatan ini. Apalagi di masa pandemi COVID-19, Kafilah Banjarmasin masih bisa berprestasi dengan maksimal hingga menjadi juara umum MTQ ke-33 tingkat Provinsi Kalimantan Selatan di Tanah Bumbu. Walaupun pelaksanaannya secara virtual, namun Kafilah Banjarmasin, ujar Muhyar, dapat membuktikan wan mampu mempertahankan gelar juara umum. Muhyar pun meminta kepada pelatih wan pembimbing untuk tetap memberikan bimbingan wan pelatihan pada kafilah agar MTQ ke-34 tingkat Provinsi Kalsel di Banjarbaru di tahun 2023 nanti bisa kembali menjadi juara umum. Satu hal yang luar biasa nih di masa COVID, pandemi COVID-19, Kafilah Kota Banjarmasin masih bisa berprestasi dengan maksimal. Kita menjadi juara umum untuk MTQ, nah, MTQ tingkat Provinsi Kalimantan Selatan yang ke-33 di Tanah Bumbu. Walaupun ini juga tidak dilakukan secara virtual. Sekarang kita buktikan bahwa kita mampu walaupun di masa pandemi. Kami juga atas nama pemerintah kota mengucapkan terima kasih atas semua pihak yang terlibat dalam pelaksanaan ini, yang menangani rombongan Kota Banjarmasin sehingga mendapatkan juara. Ada pesan-pesannya, Pak, untuk para kafilah? Mungkin kan nanti akan, apa, mewakili kok Kalsel ke tingkat nasional. Mungkin ada pesan. Ya, kami minta para pelatih dan pembimbing yang menangani kafilah kita untuk tetap memberikan bimbingan dan pelatihan pada mereka untuk persiapan ke, kalau memang ada ke tingkat nasional, kemudian untuk persiapan di tahun 2000. Sebelumnya, Kafilah Banjarmasin berhasil menjadi juara umum pada MTQ ke-31 di Tabalong wan MTQ 32 di Kotabaru.